What if I told you a luxury fashion house just renamed a 1,000-year-old Indian tradition and gave it a designer spin? We are talking about the now viral Kolhapuri Prada. And no, this isn't a designer collaboration. हे तर आपल्या संस्कृतीचे थेट कॉपीकॅट आहे. नमस्कार मंडळी. Welcome back to the channel, The Growth Gap. Today we are talking about something that's hitting Desi pride hard. A simple chappal handcrafted in Kolhapur for centuries is now being called Kolhapuri Prada by fashion influencers and social media memers. And folks, this is not just about slippers. हा मुद्दा आहे ओळखीचा, आदराचा आणि आपल्या मातीचा. कोल्हापुरी चप्पल्स म्हणजे काही फक्त चप्पल नाही. They are a legacy of leather, labor and love. बनतात 100% हाताने, कुठलीही मशीन किंवा नख न वापरता, प्युअर हँडक्राफ्टेड मॅजिक. Their roots go back over 800 ते 1000 वर्षे, जेव्हा राजा महाराजेही ह्याच चपला घालायचे. Today, they are worn everywhere from village mandaps to urban fashion ramps. And in 2019, they got the GI tag. म्हणजे आता जगाला सुद्धा मान्य की हेच खरं कोल्हापूरचं. तर हे कोल्हापुरी प्राडा प्रकरण सुरू कसं झालं? An influencer casually posted a pic in chappal, captioned it the Kolhapuri Prada, Desi drip meets luxury trip. लोकांना भारी वाटलं आणि मग काय ते व्हायरल झालं. But then local vendors started calling their regular chappals Kolhapuri Prada. आणि काही वेबसाईट्स तर त्याला लक्झरी समर स्लिपर म्हणायला लागले. And guess what? No one mentions of the Kolhapur. Not one mention of Kolhapur. Not one line of the artisans. लोकांनी लक्षात आणून दिले. हे फक्त नाव बदलणं नाही, हे आहे ओळख हिसकवणं. And this is why people are mad about it. कोणीतरी आपल्या मातीच्या गोष्टीला ट्रेंड बनवतं, पण मूळ कला करणाऱ्याचं नाव कुठेही नाही. Artisans who spend hours on each pair get maybe 200 rupees. While influencers and brands are making thousands and lakhs and not even saying thank you to the real creators. This is more than a meme. It's culture appropriation. It's like taking a recipe from your grandmama's kitchen and selling it at a fancy cafe without even saying it's hers. And let's be honest, Kolhapuri chappals walked centuries before luxury brands even crawled. So what's the solution here? I say support original Kolhapuri artisans, buy from the local markets and not just branded websites. Also, spread awareness about the real history. आणि हो, कोल्हापुरी प्राडा म्हणणं चुकीचं नाही, पण त्या मागचं क्रेडिट द्यायला विसरू नका. लेट द वर्ल्ड कॉल इट स्टायलिश, पण आपल्यासाठी ही कला आहे, ही ओळख आहे, ही कोल्हापूरची शान आहे. Kolhapuri chappals aren't just footwear, they're a walk through Indian heritage. So the next time someone asks about your chappal, tell them the real story. ही चप्पल नाही, ही शान आहे. धन्यवाद. Like, share, comment and let's give credit where it's due. See you next time. ए भावा जय बापरा प्रेझेंटिंग रगात कोल्हापुरी